Laso alang kachingthu labangke Harlong Rupat pulo, Harlong Rupat puke Silveta, Silveta pu athai si hedi, ilitum Karbi pen irdunlo Harlong Rupat pu. Harlong Rupat pu athe ke ladak Harlong apap langthip si Harlong athak langkili si Harlong Rupat pulo de don marli. Jo, Harlong Rupat pu amen chelong ke lalo, jo, langmepik jo ho. Jo, la neli nung kedo hedi ke langme sose nanglitum ta vang oi laso athai lo. Non neli nangpaklang mati di. Nanglitum ta hedi, vang serak oi, lapen mohor lahai chine. Labangke ilitum hedi Harlong Rupat lo. Nanglitum Harlong Rupat pu chinine tahai lang mene. Akhomia alam pen nangpu, bangso alam pen nangpupo, hedi ladak abangke Silveta pu. Silveta pu alam ke hedi bangso alam lapen ladak abangke Harlong Rupat ke ilitum Karbi pen alam lo de. Amat nanglitum ta lake Ali Krompi highway mane di la tovar akung lo abangke. Nanglitum ta laso athai along vang oi, vang pen ladak mohor chene punoi. Lang keklo mepik jo, don marli, ingsam top athai langmepik an jo. Langmepik an lo dak ke, nanglitum ta vang oi de. Bye bye.